Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, rov qab los ntsib kuv hnub no Tub Xeem Lauj. Zoo siab hnub no kuv rov qab los tham txog tus kab mob siab txaij los yog tus kab mob siab khauv ntawm no. Xws li tus kab mob ntawm no nws kuj tshwm sim los ntau xam hej xws li no. Ib kuj yog tshwm sim los ntawm kev yus nyiam haus dej haus cawv pem paj cas. Ob kuj yog tshwm sim los ntawm vais lav tab A tab B, xws li kev sib kis ib tug dhau ib tug. Peb kuj yog tshwm sim los ntawm yus phab vab thoj nab npis nws txhaws lawm. Plaub kuj yog tshwm sim los ntawm yus daim siab muaj roj qhwv ntau dhau. Tsib kuj yog tshwm sim los ntawm kev noj tshuaj luam pem paj cas. Rau kuj yog tshwm sim los ntawm yus daim siab ntawm no tau txais xam phib xam khe mis ntau tsav ntau yam, thiaj li ua rau peb daim siab ntawm no mob tau tus siab txaij siab khauv ntawm no tshwm sim tau los. Yog li ntawd thaum tus tib neeg uas nws tau muaj tus kab mob siab txaij siab khauv ntawm no lawm, nws yuav muaj a kas xws li ntawm no. Yuav ua rau koj pom tau hais tias koj tej tawv nqaij daj daj thiab koj ob lub ntsiab muag daj daj. Yuav ua rau koj hnov tau hais tias koj tej tawv nqaij nws qhuav qhuav thiab koj yuav hnov khaus khaus koj tej tawv nqaij. Yuav ua rau koj hnov tau hais tias koj dhuav zaub dhuav hmov phiv pus kab tib, thiab yuav ua rau koj hnov tau hais tias koj ib ce tsaug tsaug los yog koj qaug qaug zog tsis muaj zog, ua rau koj xav so xav pw, nruab hnub nruab nrig los koj yeej xav pw tas li. Thiab koj yuav hnov tau hais tias hnov mob ntawm koj sab tav sab xis mob chob chob tawm tuaj, thiab muaj qee leej qee tus koj yuav pom tau hais tias mob plab, yuav pom lub plab o los yog lub plab zais zuj zus tuaj. Yog li ntawd cov niam cov txiv leej twg tau muaj tus kab mob xws li kuv hais los saum toj no, txhob ua siab deb, hnub no kuv Tub Xeem Lauj muaj ib tug tshuaj ntsuab yuav los qhia rau koj thiab yuav los pab kom tau koj tus kab mob siab txaij siab khauv ntawm no. Tus tshuaj ntsuab ntawm no nws ua los ntawm yim yam tshuaj ntsuab coj los sib tov ua ke. Tus tshuaj ntawm no nws yuav los mus keb kam a xiaj nyob rau hauv koj daim siab, thiab yuav los mus fub fu koj cov xiaus cub lees nyob rau hauv koj daim siab kom rov qab muaj zog, thiab yuav los mus ntxuav koj tej xam phib xam khe mis nyob rau hauv koj daim siab kom tawv kom tag, thiaj li yuav ua rau koj dim tau ntawm tus kab mob siab txaij siab khauv los yog vais lav tab A tab B ntawm no tau. Yog li ntawd cov niam cov txiv leej twg tau muaj tus kab mob xws li kuv hais los saum toj no, txhob ua siab deb, sau ntaub sau ntawv rau kuv los yog hu xov tooj rau kuv tus npawb kuv tso ntawm nab co no. Kuv Tub Xeem Lauj txaus siab ua ib tug thib pwv xav rau nej thiab yog nrog nej kho nej tus kab mob kom zoo tua qab. Yog li ntawd hnub no kuv Tub Xeem Lauj los ntsib nej li no xwb, thov kom sawv daws nyob zoo.